ja sinu aeg läheb käima nüüd. Taimed, need ei ole ainult kimproose vanadeed juubelile, vaid taimed on meie elu lahutamatu osa. Oh, et kuidas küsite? Toon siin kohal kolm olulist näidet. Esiteks, taimed on inimkonna püsimiseks maal üliolulised, kuna taimed toodavad hapnikku. Ilma milleta peaksime igapäevaselt hoopis hapnikumaske kasutama. Ning lisaks seovad taimed süsihappegaasi fotosünteesis, mida meil ju tegelikult niigi liiast on. Teise näitena toon meie toidulaua. See kartul siin on 1/2000 taimeliigist, mida inimene toiduks kasutab. Need aga on kõigest 1% kõikidest taimeliikidest. Ja siin saab taimebioloogia appi tulla, aidata leida uusi söödavaid taimeliike, kontrollida loomulikult nende toiduohutust ning seejärel töötada välja juhised, mis moodi neid põllumajanduses kasvatada. Ning kolmandaks, taimed on ka olulised ravimite allikana. Üks enam levinud surmapõhjustajatest on vähkkasvajad ning prognoositakse, et 20 aasta pärast on vähki haigestunud arv tõusnud 70%. Oletame, et selles ravimipurgis on kõik tänapäevased vähiravimid. Siis üle poole selle purgi sisust oleks toodetud otseselt või kaudselt taimedest. Ning paljud molekulid, taimsed molekulid, on veel katsefaasis. Üks selline molekulide rühm on keerulise nimega strigolaktoonid. Mis need on? Need on taimehormoonid, mis muuhulgas reguleerivad taimede harunemist. Oma teadustöös olen uurinud, millised on nende taimehormoonide lisamõjud taimedele. Ning leidsime, et patogeenide rünnaku korral ja ka keskkonnatingimuste halvenedes otsib taim just nendelt hormoonidelt endale abi kaitsmiseks. Mida paremini me teame nende taimehormoonide molekulaarseid toimemehanisme taimedes, seda paremini oskame ka ennustada, millised on nende mõjud inimesele vähiravimina. Kokkuvõtteks, taimed annavad meile hingamiseks hapniku, taimed toidavad meie kõhtu ning taimed võivad aidata ka koledamate haiguste korral. Taimehormoonid strigolatonid on esiteks potentsiaalsed vähiravimid ning teiseks ka olulised turvamehed patogeenide rünnakul taimedes. Suur tänu, Liina. Palun. See on sulle õun. Aitäh. Aga oskad sa nimetada mõnda sellist toredat taime, mida me kõik teame, aga mille kohta me pigem ei arvaks, et nad on söödavad ja väga maitsad taimed? Näiteks taimebioloogia või geneetika põhiline uurimisorganism, harilik müürlook, on täiesti söödav salatitaim. Kus me selle leiame? Kasvab põlluveeres. Selge, siis suvel harilikku müürlooki otsima.